Pengawa Tuhan nya iya nya pengawa roh. Nyadi kitai enda tau enda begulai enggau Tuhan dalam roh. Kitai nemu jaku Tuhan nya tadi enti kitai meratika iya jaku iya nya iya tadi. Ti tuan meratika ba John bab satu ayat satu dia madah pada mulanya adalah firman ko iya firman nya adalah Allah. Allah itu adalah firman itu sendiri. Nyadi kitai nemu jaku nya tadi iya nya Tuhan. Enti jaku nya Tuhan, iya semina nyebut utai aja lalu utai nya deka nyadi. Pia mega kitai nemu baka aku madah tadi iya nya Tuhan tu iya nya roh. Amen. Iya enda ulih dilimit kitai enggau masa, iya enda ulih dilimit tauka diempang kitai enggau nama-nama. Iya dini dini endur tauka iya di dalam masa iya empu tauka iya di luar masa iya empu tauka iya baka ni gaya meh. Tang kitai nemu kuasa Tuhan enda ulih dilimit ke kitai. Utai ke dikeka Tuhan nya enda ulih dilimit kitai. Nyadi enti iya ka din din mih iya, enti ka ditu ditu mih iya. Tang kitai nemu kehadiran Tuhan tu dini dini endur. Enggau kitai nemu mega nya mih iya bisi bejaku takut akan Tuhan itu adalah permulaan hikmat. Nyadi ketegal hikmat, ketegal pengelandik ti diberi Roh Kudus, ketegal penemu ti diberi Roh Kudus, Dia kitai nemu sapa Tuhan, sapa Jesus, sapa Roh Kudus. Udah nya baru kitai nemu kitai serekun, kitai uhh melutut, kitai besugang nyembah enggau muji iya laban laban tuan nemu enti ne pia legi baka ni tu ka besugang ngagai orang ke enda dikelala tuan. Baka ni kitai ka percaya ngagai orang ti kena kelala kitai? Baka ni tua ka bepangan tauka ka ngiga partner dalam pengidup enti tua enda ngelala iya dulu aaa nama utai ka dempa iya amat aaa nama utai juluk ati iya amat baka ni gaya pengidup iya sebedau tu nama iya bisi penyakit ke nadai. Nyadi baka ni gaya keluarga iya semua utai tu semua kitai nemu tu. Nyadi utai nya step by step proses by proses. Pia mega kitai enggau Tuhan pia mega laban nya kitai enda tau enda semak ngagai iya. Makin tuah semak ngagai iya makin tuah nama nya berasai nyamai. Penyamai da diberi Tuhan tu enda sebaka enggau penyamai diberi dunya. Pengeka dunya tauka utai diberi dunya tu lain. Nyadi, utai ke ka Tuhan enggau utai diberi Tuhan ngagai kitai tu tadi lain. Semua iya meruan belama-lama iya. Nama kebuah? Laban Tuhan kitai tetap meruan belama-lama iya. Dulu, diatu enggau belama-lama iya. Nyadi hari tu kitai nemu jaku Tuhan nya nama-nama teks sebut iya pasal aaa mukjizat keselamatan paling besai kitai percaya ke nya karunia-karunia kitai percaya ke nya laban nya ba dalam ba dalam ba dalam Tuhan empu utai nya. Reti nya Tuhan sumber semua utai. Nyadi tuan ne tau bepilih ok tu besai agi tu nya agi nyadi penutup iya tu tu lah manah agi keni gaya. Tuan ne ulih bepilih dalam tu ngereja ke pengawa Tuhan laban semua jako nya nang sigi Tuhan. Semua jaku nya endang sigi Tuhan tang dikereja ke Roh Kudus dalam Jesus ti datai ke dunya kitai tu menyadi dalam Kristus. Enti kitai mereti ke amat karunia-karunia ti disebut di dalam Bup Kudus nya endang patut dikembuan ke kitai. Bisi chara kitai au ngembuan utai ke bansa nya. Amat iya simple tauka senang aja disebut tang lebuh tu ngereja ke pengawa nya iya bisi syarat iya empu. Amen. Nyadi awak ke kitai nemu kitai bisi karunia diberi Tuhan ngagai kitai menyadi dalam Kristus. Enti kitai mereti ke ba satu Korintus bab 12. ayat lapan datai ke 11. Nyadi ditu kitai berandau pasal karunia. Amen. Sapa kitai enda rindu ke kuasa? Kuasa nya Tuhan tadi. Sapa kitai enda rindu ke jaku? Jaku nya Tuhan tadi. Sapa kitai enda ngasi ke iya? Semua orang ngasi ke orang ke percaya. Reti nya tua ngasi ke jaku, tua ngasi ke Tuhan tadi. Mereti kitai, iya meh ke terabai kitai, iya meh tupi kitai, iya meh kasut kitai kena kitai bejalai. Betungkat ke kuasa kitai. Menyadi dalam Kristus, enti ba penemu aku, kitai enda tau enda madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai sereta nama nya kitai ngereja ke tauka ngadu ke pengawa baka karunia-karunia tu. Chuntoh iya karunia pengerai legi ku madah kitai ditu bisi semilan iti nyadi aku uhh madah secara uhh secara biasa aja basic aja ngambi kitai nemu bekeni gaya. Laban kitai tu ngembuan karunia nyadi dalam Kristus chuntoh iya baka pengerai tauka kitai muru antu iya ukai ga aku tu madah ati ku lalu tetarit laban nya uhh sebahagian sebahagian ari tubuh Tuhan reti nya laban dah disebut ba dalam jako laban jako iya Tuhan tadi deh nyadi utai nya bisi ba dalam iya sebahagian ari Tuhan kuasa iya diberi ke ke nuan enggau ko aku nya enggau aku nya meh kebuah iya amat penting iya nuan nemu authority kekuasaan sapa nuan di dalam Tuhan penting iya amat. Ok satu Korintus bab 12 ayat lapan datai ke 11. Pemeri Roh Kudus. Puji Tuhan, aku rindu pemeri Roh Kudus laban dikena kitai ngemansangka pengawa Tuhan. Nya tuju iya, ngemansangka pengawa Tuhan. Ukai tua ka mandangka diri empu tua dikena Tuhan tu nya, ka ninggika diri empu tu nya tu nya. Nadai. Nya salah tuju nya. Kena tua ngemansangka pengawa Tuhan. Reti nya besai rambal jaku ku nya. Main point iya aja bedau agi cabang iya da baruh nya bedau agi ke baruh ke baruh ke baruh kin ngemesaika pengawa Tuhan. Amen. Sama-sama kitai saling melengkapi enti siku nya pandai bekunsi nyadi aku bisi karuniaan aaa ngerai ke orang. Nyadi enti siku nya bisi karuniaan nyadi cikgu ok nyadi aku tu tadi bisi karunia muru antu. Nyadi tuan enda tau nak begulai tua. Kena tua ngemaju ke pengawa Tuhan kingat ukai ukai ba ambi ulih nya reti iya. Enti tua ba ambi ulih nangkat nya aja cherita tua Roh Kudus nemu bekeni gaya ati kitai. Amen. Siko diberi ulih Roh Kudus nya penemu dalam. Lalu siko diberi penemu ulih Roh Kudus nya mega. Siko diberi pengarap ulih Roh Kudus nya. Siko diberi pemeri ngeraika orang ulih Roh Kudus nya. Siko diberi pemeri ngereja kereja ajih, miracle. Siko diberi pemeri benabi. Ya, siko diberi pemeri ngelala roh. Au, kitai nemu ni bagi bekeni ni roh nya roh tu. Ngagai siko pemeri bejaku ngena mayuh macham jaku ti nyelai. Bebasa roh nya. Semua pengawa nya dikerejaka siko au macham jaku ti nyelai ngagai siko pemeri nyalinka jaku. Au nyalinka jaku legi kitai meratika. Semua pengawa nya dikerejaka roh roh siko nya aja ke meri pemeri ngagai genap iko orang nitihka peneka roh nya empu. Ingat key point ne nitihka peneka roh nya empu. Nyadi legi kitai ka nemu baka ni chara kitai minta ba Tuhan kitai. Bisi chara menyadi dalam Kristus. Bisi chara. Nemu satu, penemu ti dalam. Nyadi semua semilan iti tu didambi ku ari satu Korintus bab 12 ayat lapan datai ke 11. Penemu ti dalam tu iya nya lebuh kitai tauka dikena kitai. Maya bisi penusah. Penemu dalam. Penemu dalam tu penemu dalam Tuhan. Penemu dalam dalam ngerejaka pengawa Tuhan. Penemu dalam dalam melayani Tuhan. Penemu dalam dalam tua ngempuru ke orang dalam tua uhh ngangau ke orang bukai ti udah jauh ti iya ke udah jauh nyadi semak iya ke semak nyadi semak amat amat iya ke udah ninggal ke nya tarik didebai kitai baru. Penemu ti dalam nya semina bisi ba Roh Kudus. Tang tua enda tau nak minta. Mesti minta. Ingat Matius bab tujuh ayat tujuh pinta nuan deka diberi ketuk pintu pintu deka dibuka. Amen. Giga nuan deka nemu ke iya. Nyadi hari tu kita nemu karunia tauka pemeri au karunia tauka aku nyebut deh pemeri. Pemeri penemu dalam karunia dalam pengelandik reti iya au. Nyamai agi aku nyebut pemeri penemu dalam dikena ngerembaika pengawa Tuhan. Bisi tuju iya magang dikena ngerembaika pengawa Tuhan. Ya, amen. Nyadi semua karunia tauka pemeri disebut ku tu legi sigi dikena ngerembaika pengawa Tuhan. Amen. Aku selalu nekanka nya ngambi kitai mereti nama ti ku Tuhan tu. Kitai ulih meratika ba amsal tauka jaku dalam. Kitai meda nama nya Daniel diberi penemu dalam. Au nyadi penulung sapa? Nebuchadnezzar agi ingat kitai iya nya siku raja. Nyadi iya tu tadi endang sigi dipilih nyadi penulung iya. Nyadi raja tu ba maya nya iya mayuh ngereja pengawa ti enda ngenyamaika ati Tuhan. Mayuh tetemu ke tauka ngasai ke tauka bisi utai dipadah Tuhan ngagai raja nya. Tang semina Daniel aja nemu bekeni ka madah ke iya ngena penemu ti dalam ti diberi Tuhan ngagai raja nya. Laban kitai nemu raja nya siti pengawa jai digaga iya, iya ngaga geramba besai, iya ngaga patung ti besai. Kitai nemu cherita nya dia. Semua orang dasuh nyembah nya magang. Enti ne nyembah nya dibuai ngagai api, dibunuh reti iya. Penyalah nya chukup ngemediska ati Roh Kudus. Tang Daniel dikerinduka Tuhan lalu iya dianjung nyadika penulung reti nya awakka aku madahka utai ke ka Tuhan ngagai pengidup raja nya tadi. Amen. Nya chunto iya. Puji Tuhan, kitai nemu Daniel tu endang sigi orang ti dikena Tuhan. Lalu pengawa Tuhan nyata dalam pengidup Daniel tu. Indah tiga iko kaban iya nya enggai nyembah petara ti digaga raja nya tadi. Kati ke nyebut nya Nebuchadnezzar uhh tusah ka nyebut nama nya. Nyadi sida tiga tu enggai nyembah petara nya biar kami mati. Kitai nemu pejalai cherita nya udah nya tadi sida tiga tu tadi tepu ke orang dalam nama nya ka ditunu orang. Puji Tuhan, Tuhan nyelamat ke iya. Baju sida nadai retung buk sida iya nadai angus semua nadai bum uhh bukai nadai nadai bau nama nya nadai bau angus nadai bau rum reti iya. Tak baka biasa aja nadai nama nama. Puji Tuhan, Tuhan ti dikesembah ke sida iya nya tadi endang sigi Tuhan ti idup inya Tuhan kitai. Menyadi dalam Kristus dikena tuan narit jari Tuhan dikena tuan narit utai uhh nama nya utai ke ka Tuhan dikena tuan narit ka penemu enggau pengelandik Tuhan enggau semua utai bisi ba Tuhan nya. Nuan enda tau enda beabis ati, beabis runding, beabis semengat. Baru nuan tetemu ka Tuhan. Laban Tuhan tu ulih disebut kitai nama-nama. Udah nuan ti iti nyepas baru nuan tetemuka kuasa iya aku ulih tu aku ulih nya aku ulih ngembuan penemu dalam. Semua diberi Roh Kudus magang. Amen. Nemu dua. Penemu ti diberi Roh Kudus tu lebih kurang sama. Penemu ti diberi Roh Kudus tu pun siti penemu mega tang nya tadi ari siti roh. Au iya nya roh Tuhan. Lebih kurang sama. Tang kitai nemu bisi kebuah iya Tuhan meri kitai karunia tu. Bisi kebuah iya. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu nama kebuah iya. Pelaba ka aku kitai nemu magang. Au nya ke nemu dua. Nemu tiga iya nya pemeri pengarap. Karunia pengarap ku kitai pemeri uhh pengarap. Pia uhh pemeri tu pengarap tu dikena melayani mega. Ukai meri pengarap lebih agi ngagai orang ke ngembuan pemeri Roh Kudus nya, tang ngasuh pengarap orang lain nya lebih entap agi nguat sereta ngemayuhka pengarap orang nya. Chunto iya, kitai menginjil tauka bekunsi. Lebih manah agi aku nyebut iya menginjil. Orang nya nadai nemu nama-nama. Kusung dalam Tuhan tang lebuh tu bekunsi ke jaku Tuhan tu nya tu nya nyadi sida iya beriman sida iya manah amat enti baka nya kitai bela kitai uhh nyerugang nyembah lalu ngemulia ke nama iya laban utai tu penting. Amen. Nyadi dalam Kristus kitai nemu dalam sel group ka dalam gereja ka nya tadi nuju orang eh kena ngelala nyadi diatu iko orang iya ke ngelala. Nyadi nya ulih ngemai tua nya tadi membara agi api tu api roh kudus dalam tua membara agi. Aaa iman tu bisi level iya empu. Nyadi iman tu meningkat agi. Nya reti iya tua bisi ngembuan pemeri nama nya ari segi pengarap. Orang ka ninga jaku tua, sida iya alu alu terus terus ngereja ka pengawa laban Roh Kudus bekereja. Amen. Roh Kudus bekereja. Nyadi nemu tiga nya tadi pemeri pengarap. Ngasuh orang nya tadi bepengarap agi. Kitai nemu iman tu datai ari ni. Datai ari utai didinga kitai. Didinga nya ari ni? Didinga kitai ari jaku Tuhan. Reti nya dia bisi uhh kehadiran Tuhan dalam jaku iya nya tadi dipadah reti nya iya bejaku ngagai nuan enggau aku. Udah nya tepulai ngagai nuan baka ni gaya nuan ka nerima kangau nya ka tauka ngaga pemutus runding lah baka nya iya. Uhh laban Tuhan kitai tu ngai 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 ngaga kitai tu nyadi robot. Ukai enda ulih, ulih enti ka. Tang nuan ti enti disebut nyadi robot nya tadi, kitai nyu nadai perasaan, nadai perasaan ka ke siko, nadai perasaan sayau ga pindai, sayau ga cousin, sayau ga saudara mara kitai. Tuai nyu baka robot, ngaih Tuhan mesti nya. Tuhan ka tu ngaga pemutus runding. Amen. Nyadi nemu empat iya nya pemeri pengerai. Au pemeri pengerai. Nya enti kitai meratika ba Mark bab 16 nya dia, dia bisi madah uhh bab 16 ne tadi dia bisi madah iya ke percaya deka engkah ke jari iya tu ngambi ngambi ke iya gerai sereta enti sida iya muru antu, antu nya lari sida iya ngereja pengawa Tuhan lalu kitai lebih ngagai kuasa ti diberi ngagai Tuhan baka nya reti iya. Laban nya lebih ngagai jaku ti berkuasa. Jaku Tuhan tu ti bekuasa. Tua ngereja ke aja. Tua ngereja syarat iya chukup iya lalu nyadi. Ke nya iya. Amen. Nyadi tu pemeri pengerai. Aku percaya aku bisi ngembuan pemeri tu laban aku ulih mereti ke iya. Tuhan pan bisi ngena aku mega. Mimit mayuh kesaksian ku temu kitai magang. Kesaksian aku tu tadi iya ke lumpuh deh sebut Tuhan dalam bup kudus nya dipeda mata aku empu. Tuhan ngena aku. Au ngerai ke aunty aku, ngerai ke aki ku. Pia mega aku ulih tauka orang orang ke disampi ku nya iya meri tindak balas mayuh macham lah nya semua pengawa roh kudus magang. Nyadi aku semina uhh taluk ngagai jaku nya nerima jaku nya ngelepaska jaku nya. Nya aja pengawa Tuhan ti bekereja roh kudus ti bekereja. Amen. Nyadi aku nemu bekeni gaya silu biluk bekeni nama nya ngasaika maya aku besampi bekeni gaya enggau bekeni kitai ulih munyi ku aku tadi ulih narit jari Tuhan nya ngagai pengidup kitai. Siti aku meri kitai au sign nya iya nya pastikan enti nuan ka meda pengawa ajih pastikan lebuh nuan besampi aku nemu au aku nemu uhh laban tu tai keka Tuhan nan tulih paksa tua iya ok ok aku nemu. Nya meh ku nyebut mung situ. Pengawa tua begitu aja. Tua ka meda iya gerai ba amat amat ka gerai au anang surut. Kesatu besampi anang sekali kali anang sekali kali bisi kati kitai madah nya. Tua besampi kia mesti ka 100%. Anang ragu-ragu, anang meri anang meri jaku sampi tua nya 99.99%. Enda tau sekali-kali. Taja pan iya bekuasa kingat enti nya utai keka iya sigi ngaga. Ukai kitai maksa Tuhan au. Anang keliru. Besampi tu ku besampi tu ngagai iya 100% anang irau tu ke bukai. Udah tu besampi ngagai iya tuo tetap tenang nadai takut nama nya nadai nervous nadai nama nadai semua tuo. Ke nombor dua nya tadi besampi uhh secara 100% ke nombor dua nuan enda tau nak ngarap ke penyakit inya gerai. Nganggap penyakit ti ke bisi tauka dikembuan inya tadi gerai tekala nya. Menyadi dalam Kristus maya aku besampi ke ngagai aunty ku nya aku madah ngagai iya aku udah meda bekeni gaya laban ina ulih bejalai lalu udah disampi ka aku iya bisi bejalai sepuluh kali. Tang iya agi agi bisi lemi tang bisi peningkatan kingat enti tua meda siku nyadi sampi tua bisi peningkatan reti nya Tuhan benung bekereja. Ukai Tuhan enda ulih ngaga iya alu angkat terus alu belanda ulih tang kingat runding Tuhan lebih agi ari runding kitai mensia. Taat aja nya aja pinta Tuhan. Udah bejalai sepuluh nya tadi. Duduk iya. Maya nya nadai utai bukai aku semina madahka nama Jesus aja. Nama Jesus aja. Oh Jesus tu begetu enggau kitai Jesus. Jesus aja suwa ku ngagai sida iya. Udah nya tadi pegila nuan deka angkat. Lebuh aku madahka nya baka ke baka tu nyerah amat amat baka ke pegila tua diambi Tuhan. Nama reti nya? Ba abis ati tua nyebut nya, pagila nuan deka angkat dalam nama Jesus. Nuan deka bejalai. Pechaya ke nuan? Pechaya. Nuan deka bejalai. Udah ku nyebut nya, hari siti iya amat bejalai baka orang ke enda kala ngembuan pemedis nya tadi. Puji Tuhan. Nya alai menyadi dalam Kristus. Makin Tuhan ngena nuan, makin Tuhan bekuasa, nuan enda tau nak betanggungjawab enggau pengawa nya. Anang kitai surut tang kitai tetap mansang. Amen. Nya pemeri pengerai. Siti da agi iya nya nombor lima pemeri kereja ajih. Kereja ajih tu iya nya dikumbai kitai miracle keajaiban. Nyadi semua orang bepengarap deka meda kereja ajih. Kereja ajih tu dipeda kitai ba dini-dini endur. Dunya ke dipeda kitai kemaya diatu rumput semua nya pengawa ajih ti digaga Tuhan ke kitai. Pengawa ajih tu reti iya utai enda ulih digaga nuan tang utai nya bisi dipeda mata. Eh baka ni iya ngaga nya tadi neh. Huh ulih baka nya digaga neh. Nadai mensia ulih ngaga utai utai baka tu nyadi utai mensia tu. Baka ni diulih neh. Ku kitai ajaib nal ku kitai bekuasa amat ditu ku kitai baka nya reti iya. Nyadi orang iya ke ada ke baru dalam roh mega siti pengawa ajih dikereja ke Tuhan dibaptis enggau roh kudus. Ya. Iya ke ada baru dalam roh nya dibaptis enggau roh kudus. Ya, betobat dibaptis ngena ai, dibaptis enggau roh kudus. Baru kitai beapi-api kitai. Ti nitih kiamat nya semina simbolik aja tang kitai mesti ka nemu badu ngereja ulah ti enda betul titih ke Tuhan. Amen. Nyadi nombor lima pemeri kereja ajih. Kereja ajih tu ulih uhh dikereja ke kitai enggau dikereja ke orang bukai mega. Asal iya ngembuan pengarap ngagai Tuhan. Amen. Nombor enam iya nya pemeri benabi. Benabi kitai nemu bekeni chara utai tu. Benabi tu iya nya mesti ka ari Tuhan nuju tua lebih ngagai uhh masa depan ke nya reti iya masa depan tua nama utai deka nyadi au pegila nama deka nyadi dua minggu da agi nama deka nyadi taun taun umur nuan taun tu ila nuan deka nyadi tu nuan deka uhh enda lama da agi nuan deka niki siti level dalam pengawa Tuhan tu nya tu nya au semua utai nya ke depan magang magang nya reti iya benabi reti nya utai utai ke nganti tua reti iya mung nya bayak iya manah bayak iya jai utai ti nganti tua. Nyadi pemeri benabi tu dikena madah ke utai deka nyadi ba pengidup kitai. Tang semua nya roh kudus magang bekereja. Enti kitai mereti kiamat Jesus iya selalu madah ngagai bala murid iya anak mensia deka diperinsa lalu dibunuh. Ba hari ketiga anak mensia deka diangkat idup baru alu duduk di sepiak kanan Allah Taala. Iya selalu madah ngagai ngagai bala anak murid iya pasal nya sebedau iya. Reti nya iya udah nemu nyadi aku tu lagi deka nyadi baka tu deka nyadi baka nya tu nya kita enda tau enda arap kita enda tau enda arap. Ke nya ku iya nya tadi. Iya enda lalu terus madah ke diri empu iya baka nya. Anak mensia merujuk ngagai iya. Deka tu deka nya. Tang maya nya bala sida murid iya empai nemu maya nya. Empai tulih nangkap ne taja pan sehari-hari enggau enggau Jesus maya nya. Dia kitai ulih meratika iya madah ke utai deka datai. Utai deka datai tu tadi uhh baka ke nama nya uhh pemerinsa ti deka datai au nuan deka diperinsa nuan deka dibunuh nuan ngereja ke nama aku udah dipadah magang dalam bup kudus nuan deka nya nuan deka tu nyadi utai nya uhh akan datang reti iya bisi nya deh udah dipadah magang. Menyadi dalam Kristus kitai enda tau enda ngarap ke Tuhan siko ja nadai Tuhan bukai. Nya pemeri benabi. Nemu tujuh pemeri ngelala roh uhh ngelala roh. Pemeri ngelala roh tu ukai dikena kitai bekomplain pangan diri ukai kena kitai nya ngerijik tauka nundi tauka belaban pasal penemu dalam perintah Allah Taala tu tadi jaku Tuhan. Oh si sanu nya nemu ge awak ke sanu nya aku nentu nemu nang ngawa. Nyadi siko nya baka nya tu nya ujung ujung kitai nyuka nyadi Tuhan. Lebuh kitai nyadi Tuhan ka nyadi Tuhan kini au nyuka nyadi Tuhan kediri nyadi Tuhan kediri reti iya enda lama kitai sigi enda lama au enda lama kitai diukum Tuhan. Denyek ke Tuhan kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai munyi ku aku ketuju iya tadi ngemesai ke Tuhan lalu ngemesai ke pengawa Tuhan. Di dunya baka di serega. Nitihka juluk ati Iya. Amen. Nyadi pemeri ngelala roh tu tadi iya iya nya dikena mansik tauka dikena kitai ngelala roh nya sama ada roh nya roh sitan sama ada roh nya tadi roh dunya chuntoh iya tauka roh kudus ti bisi ba iya. Amen. Iya nya tua nemu bekeni gaya orang nya bula ataupun enda tauka iya semina merening cheremin baka nya aja udah nya legi iya nadai temu agi. Tauka iya anang sigi ngembuan roh ti jai. Amen laban laban kitai tu deh enti disebut pengikut Tuhan anang sigi soldier sigi betembung utai pengawa ti jai kitai sigi utai nya dilaban kitai. Amen. Nya pemeri ngelala roh. Pastikan semua utai nya konsep iya. Taja pan aku selalu nyebut tu tadi ne ari satu sampai tujuh nya lebih ngagai roh kudus lah. Roh kudus ti meri kitai. Iya ke bendar iya amat mesti ka datai ari atas magang-magang. Diturun ke ngagai nuan enggau aku. Orang ke nerima nya orang ke nemu bekeni gaya ngerejaka pengawa Tuhan enggau kuasa ti diberi Tuhan nya. Laban Tuhan enda ulih ditipu, Tuhan enda ulih meri kuasa iya sengapa ngagai nuan enggau aku. Oh Tuhan aku pechaya beri aku kuasa, nyah meh. Oh Tuhan beri aku nya, nyah meh. Enda. Tuhan merening ati nuan. Amen. Nombor tujuh, pemeri ngelala roh. Nombor lapan, iya nya pemeri jaku nyelai tauka kitai madah nya bahasa lidah, bahasa roh kudus tauka kitai madah bahasa serega. Enda semua orang ngembuan pemeri roh kudus tu iya nya begulai enggau jaku nyelai ti dikena ba maya bekunsi. Nyadi ditu bisi dua jenis. Siti dikena kitai besampi ngagai Tuhan aja. Tua besampi ngagai Tuhan. Reti nya tadi tua besampi tang runding tua kusung tang tua nyebut bahasa serega, bahasa Roh Kudus, bahasa alam roh. Jesus nya roh, bahasa nya dikena orang dalam roh. Kitai ngena bahasa nya roh kitai besampi ngagai roh Tuhan. Mereti kitai. Nyadi utai tu makin dalam. Semua iya bekaitan enggau roh. Amen. Dikena tua nguat ke diri empu. Nya iya tadi pemeri jaku nyelai. Bahasa Roh Kudus. Berbahasa lidah. Kegunaan iya dikena nguat ke tua empu. Lebuh nuan enda nemu keni gaya besampi, besampi nuan Jesus. Lekaramashikayabasha Lukoroboshotakayama. Kitai mesti ka nemu nya. Amen. Baka aku suba, aku tama dalam pangking. Aku enda nemu nama utai nya sebenar iya amat. Tang aku minta. Enggau ati mesti enggau niat. Nya aja. Enggau niat minta ngena jaku Tuhan. Aku claim jaku Tuhan maya nya ba Matthew bab tujuh ayat tujuh laban iya minta nuan deka diberi ku dia. Kena ku jaku nya besampi ku. Keterubah iya ku bulih nya beberapa perkataan aja. Kedua kali nya tadi kusung runding ku maya nya. Disebut ku aja disebut disebut nama jaku tu ti ku dia puas aku ngetu dulu ku besampi baru ku dia nya ngetu baru pulai ka aku ngena sampi biasa kitai enggau roh kudus baka kitai besampi ngagai Tuhan nya udah nya tadi ngetu enda lama ku pansut baru ga jaku nya pansut pansut makin mayuh nya datai diatu nyu makin mayuh makin mayuh makin mayuh diatu nya reti iya. Baptisan Roh Kudus tauka pemeri jaku nyelai tu nyadi dalam Kristus enda ulih ditiru. Laban nuan deka ngulihka diri, aku deka ngulihka diri. Engka utai disebut tua nya tadi bisi persamaan. Tang nama utai ba lubok ati nuan, Roh Kudus nuan nemu. Nama utai ba lubok ati aku, Roh Kudus aku nemu. Tang ingap ka aja pengarap nuan ba leka jaku bahasa roh tadi. Ke nya reti iya. Beriman laban Roh Kudus ba tua empu ti madahka utai ti paling dalam dalam pengidup nuan enggau aku, ti enda temu nuan enggau aku dipadahka ngagai Tuhan. Pastikan runding tua kusung maya nya. Amen. Bisi chara iya. Nyadi aku semina madahka iya ke basic iya aja ditu. Nya nombor satu. Ko iya madah ditu ba satu Korintus 14 ayat dua, laban orang ke bejaku ngena jaku ti nyelai ukai bejaku ngagai mensia, tang bejaku ngagai Allah Taala, laban nadai orang meretika utai disebut iya. Ingat, laban nya bahasa surga. Nadai siku orang meretika jaku nya. Laban iya nyebut utai ti enda ditemu iya, enda ditemu reti ngena jaku roh tadi. Ke nya. Nya utai ku aku mereti kitai. Tua enda nemu nama reti ti sebut tua nya tang roh kudus tua nemu nya bahasa iya nyadi iya enda tau nak madah ke iya ooh kami tu begitu ooh Tuhan tu begitu begitu tusah amat tu tu iya empu nemu madah nyadi roh enggau roh reti iya. Amen. Nyadi ke nemu dua nya dikena kitai bekunsi ke firman Tuhan. Siti tadi khas untuk tua empu personal khas untuk tua empu uhh jenis iya tadi jenis pertama jenis kedua nya khas dikena ngajar tauka bekunsi. Satu Korintus ba 14 ayat 27 madahka enti orang bejaku ngena jaku ti nyelai bebahasa roh awak ke semina dua tiga iku aja abis mayuh tau bejaku. Udah badu siko nya baru siko lalu awakka siko nerangka reti utai disebut nya. Siko uhh siko ngembuan bahasa roh pemeri tauka karunia bebahasa roh nyadi siko diberi nya ke nombor semilan au aku nyampur ke sekali nombor semilan nya iya nya nyalin jaku bahasa roh kudus enta deh. Reti nya madahka reti nama ti disebut Siko nyin ngena bebahasa roh tadi. Contoh iya, aku tu bekunsi, aku ngena bebahasa roh. Sebut ku bahasa roh nya tadi, nyadi siko nyin nyadi ke translator iya, nyadi ke uhh madah ke reti iya nya tadi ngagai orang bukai. Enti ne pia nadai guna tu bejaku bebahasa roh ba depan orang bukai ngajar enti nadai orang iya ke nyalin jaku nya tadi mereti kitai. Nombor satu untuk nuan. Nombor dua untuk orang bukai enggau mesti ka bisi orang ke nyalin jaku nya. Orang ke nyalin jaku nya pemeri ke nyalin jaku. Amen. Tang roh tang bahasa roh kudus tu bisi dua iti. Kitai nemu nya. Iya ke ba nemu semilan nya tadi, iya ke ba penudi iya nya pemeri nyalin ke jaku ne tadi enda tau dikena lebuh nadai orang ngembuan pemeri nyalin ke jaku. Amen mereti kitai. Nyadi kitai nemu roh kudus ti bekuasa atas semua iya. Menyadi dalam dalam Kristus. Pemeri Roh Kudus dikena ngerejaka pengawa Tuhan, ngemesaika nama Tuhan, ngeninggika nama Tuhan. Ukai nitihka ka kitai empu tauka berambi ulih ari pengawa Tuhan. Munyi ke Paul ditu, aku deka ke semua kita bejaku ngena jaku ti nyelai. Haa nya bebasa roh lah. Tang aku lebih agi deka ke kita nusi pesan Allah Taala. Orang ke benabi beguna agi ari orang ke bejaku ngena jaku ti nyelai enti orang nadai nerangka reti jaku ato ti reti ku aku tadi ngambika semua raban eklesia bulih penguntung ari nya. Satu Korintus ba 14 ayat lima. Nyadi enti tukang meda semua utai tu ba satu Korintus. Au satu Korintus. Kitai meda nya ba bab 14. Menyadi dalam Kristus. Bekeni tua tau bulih karunia tu, pemeri Tuhan tu. Enda ulih minta ku Tuhan. Nuan ulih minta nuan anak Tuhan. Senang aja. Keterubah iya amat, nuan enda tau enda baruh ati. Wajib baruh ati. Kesatu baruh ati. Kedua. Keinginan nuan chukup dalam ka ngembuan karunia nya. Chukup dalam. Lalu nuan deka ngena kuasa nya ngerembaika pengawa Tuhan. Nemu dua. Nama kebuah Tuhan meda ati? Amen. Enda tau enda berkeinginan. Enda tau enda nganggap diri empu udah bulih nya. Konsep iya lebih kurang sama. Bereti kitai, Jesus meda ati nuan, Tuhan meda ati nuan. Besampi. Aku bulih uhh karunia menyembuh tauka pengerai ku aku tadi. Berapa lama aku bekeinginan nya, ku nanya kitai. Bulih iya. Pelaba ka aku bisi iya tiga empat taun besampi besampi besampi. Ari minat dulu besampi nyu pemuas nyu nyu bebuah nyu bebuah nyu besai buah nyu tan nyu nama nyu semua. Tuhan meda ati nuan. Ukai enda ulih meri kitai pia deh ulih awak ke dulu. Bisi maya iya, iya merening kitai baka nya. Bebuah berapa taun aku. Tem ku iya. Peda kuasa Tuhan di depan mata kitai. Udah nya tadi tem nyadi mega magang. Amen. Ba situasi aku bisi tiga empat taun ke nya aku bisi keinginan kuat. Besampi anang anang berputus asa kitai besampi. Besampi ngagai Tuhan. Seagi utai nya di dalam runding Tuhan juluk ati iya utai ke ka iya nuan deka nerima. Betul, nuan deka nerima tang ari satu sampai semilan nya Roh Kudus ti ngaga pemutus runding ni bagi ka diberi ku ngagai iya. Amen. Ni ika diberi ku ngagai iya. Aku meri iya penemu ti dalam ka, aku ka meri iya penemu ti diberi Roh Kudus ka, aku ka meri penemu uhh nama nya pemeri ti bepengarap ka tauka karunia pemeri uhh pengerai ka tauka ngereja pengawa ajih ka, pemeri benabi ka, pemeri ngelala roh ka, pemeri jaku nyelai ka tauka nyalin ke jaku kini ke nemu semilan ne nya. Nyadi nya pemutus runding Roh Kudus. Tang kingan, Tuan atau enda minta laban nya utai keka iya. Amen. Baka nya meh ba dalam uhh ba dalam iku udah didasai ka aku meh dalam pengidup aku baka ni aku ulih nerima utai ba nya. Tang kingan, dalam Kristus diau dalam pengidup lalu diau Sikap kitai enti tuan enta enda diau enggau baruh ati. Diau diri anang tinggi ati. Lagi disebut ku Lucifer lagi Lucifer nya labuh ketegal nama nya tinggi ati laban utai nya opposite betentangan. Kingat mata Tuhan meratika kitai 24 jam. Amen. Jadi aku percaya mimit mayuh kita nemu baka ni gaya kita nerima enggau semilan iti karunia nya. Ni ku nuan. Pilih aja ni ku nuan. Enggau iman, pengawa Tuhan enggau iman. Nadai iman enda ulih. Enggau iman. Sampi nemu Tuhan meri nuan. Anang irau ke nya. Juluk ati nuan mesti ka ngena, nya eh penting. Tuhan udah ku bulih tu, aku mesti ka ngaga pengawa tu, mesti ka ngaga pengawa nya uhh aku aku ngemeranka pengawa tu, aku mesti ngaga pengawa tu. Mesti nya. Laban Tuhan sekali merening nuan baka movie ba depan nya menyadi dalam Kristus. Deh temu iya mega nadai utai ulih belalai tuan. Nya tuan atau nang maruh ke diri empu. Amen. Orang ke ngembuan karunia tu sida enda tau nak ngemaruh diri empu. Ukai digaga tang wajib. Ukai dipaksa tang campur tangan Roh Kudus. Haa nya tu enda tau nak nemu nya. Ya. Nyadi terima kasih ngagai viewer, terima kasih sekali da iya ke udah subscribe, like tau ke udah. Share video tu ngagai orang. Tuhan memberkati kitai. Awakka kitai ngembuan karunia tauka pemeri ngagai pengidup nuan enggau aku. Berkeinginan meh. Shalom. Tegap dalam pengarap. Amen.